Aber du warst im Jam. Slang gewesen. Let's go. See ei ole üldse teema, me ei rääkinud enda mitte millegist. Aga põhimõtteliselt, mis nüüd toimub, on see, et me oleme Raplas Hesburgenisse, kuna meil on eesti keele konsultatsioonini veel aega. 4 tundi umbes. Viimane rõidub Rapla! Yes, sir! Aga Taavi, kuidas see riksu eile kappi testis? Me viisime riksu ära enda. Oisid ära või? Siis võtlesin, et kulleri ei olnud kohale igaks ajaks. Ja saadetakse sinakest. Kurad, küll ma arvan, et riksu tõstab kappi, et näeks. Joe Biden on kutsunud. Joe Biden. Sest kongressi mõlemad pojad peaksid Taani kohaselt suunduma uuel nädalal kutsusele. Valge Maja on kinnitanud, et president allkirjastab eelnõuga kohaselt, kui see kongressi mõlemas Oi, kus me oleme? Aga kui mõlestasid, et see kohe ei olnud olemas. Mis see tähendab? Hesburger on kilometri. Kilometri. Mõistlik hetk teha. Aga mis sa arvad, Rappas? On tark koht tulla? Päris mitu korda läbi. Aga kui me ei läheks Hesburgerist, oleks niisama Rappasse. Võibolla 90. Siis oli mõtetu sõit. Peame rohkem usaldama. Lähme, siis lähme Eestiga põlge vaatame niimoodi. Ei, siis me sööme. Me võtame kaasa. Ah, me võime sööme siin. Ma tahan süüa saada putt. Ah, me räägi midagi. Kui me teari midagi, ütle midagi, come on. Ma ei näe seda. Räägi midagi. Aitäh. Hello. Lähdad siia. Taavi, pigin te siit delegations. Tooli tulid kinni või? Jah. Taavi, nii sinu. Ametina. See filmub praegu. Liigub pikkud. Põhimõtteliselt. Meil on praegu Raplas Hesburgeris. Tellisime toidu ära, just ootame toitu veel. Täna on eesti keele konsultatsioon eksami jaoks. Ja me lihtsalt mõtlesime, et tuleme siia, tellime ära ja siis lähme tagasi. Siis lähme veel sööma. Jah. Koolis saab veel sööklas ka süüa, täna on prae päev, nii et meil on kõitud täis pärast poole. Aga peale seda, kui mul on eesti keele konsultatsioonid ära teinud, siis on Tallinnasse minek sadamasse. Mina ei võtta. Sadamast lähme laeva peale, laevaga lähme Soome. Soomest lähme trammi peale, lähme Robini juurde, ootame Robinit paar tundi. Ja siis lähme Robini juurde ja siis on juba põhikontent. Nii et praegu jää ootama. Sa inimestega suhted. Nii külm ei ole. Külm on ikka. Oota korra, sul on külm jälle, jah? Jah. Esiruumid. Esiruumis loomikult. Vipid, taga teisme ei räägi. Taavi jäpi midagi. Küsimust. Taavi, oled sa esimest korda siin? Ei. Ära räägi. Ja nüüd. Ja kunagi nii lõbus on. Võidu tundi! Ole tasa, ole tasa! Tõi, Jarmo, läheb. Noh, Jarmo, räägi nii... Ui! Nii car review teha küll, noh. Läheb, noh. See on tundus. Ei oska potti lähtu teha. Ma ei vaid sinna. Ui, ui. Ossab, poiss, vaadaks seda vend, noh. 1,4 hoopis. 1,4, jah. Huvitav. Kõra eesi vahe. Vaad uhke. Jah. Väga hea. Big pause. Nii peabki.
No mis sa ütled meie Raplaskäigu kohta? See oli super kõik! Me käisime Raplas, Eesburgis, ma käisin eksperis raamatupoes, Kaabril oli seal pool tundi veed sees. Oli. Ei, aga tõvai, me võtame siis asjad seda autost ära ja siis eesti keel konsultatsiooni midagi, neil on veel vaja ühiskonda minna. Aga ei, tõvai, näeme järgmis klipis. Nii rahvas, põhimõtteliselt nüüd lampi, te näete seda, kuidas ma Märjama spordihoone parklas teleporteerusin Robin korterisse. Aga ma võtsin auto, selle, ma võtsin manuaali fookuselt maha, ma olin automaali peal. Nüüd ütleb klip. Ja nüüd olen tagasi, Robinil on manuaali fookusel, aga riigid selgit peab. Põhimõtteliselt, mis me nüüd teeme? Me läheme toome madratsi. Sellepärast, et mul pole magamiskoht see juurde, kuna meil on selline inimene. Mõtleb tõnima. Nii. Ja siis Robin lasi meil just sick beati durant siuke banger, mingi tšekki, kui samplaudis välja on. Siis me paneme sõnad kirja, salvestame, siis ma lähen Nortekasse ja miksin. Aga see tuleb järgmine vlog, sellepärast ma pole ühtegi studiovlogi ammu teinud. See olid mu fucking telekat. Nüüd hakkab lõhkuma ka veel, juhab siia. Kui see on katki, see makkab mul 5 sotti. See on see väike shot, vaat. See on väga hea näli. Ja nüüd on see, vaata, kui see töötaks... Thanks. See oleks nii swag, aga kaip see ei tööta. Aga mis mingi kaart tuleb või see on lihtsalt täiesti fucked up? Täiesti fucked up. Okei. Saksin mulle, saksin mille suma ei niirikistu. I'm broke, okay. CCTV. We back. Mis tema, okei. Mis tema, okei. Mis teha, kui sul lihtsalt ei vea. Pait tuled hoia kraad nagu peab. Umbes üks paks soodad, kui on patis kolin tonni gram. Bitch, that's a banger laul. See tuleb ära teha, mingi aeg. Aga selleni on veel aega. See nii kaua. Peame me tegema valmis teised laulud. Nii et... hakkame teiste lauludega töötama. You can hang with me if you ain't got no glock. Tõra, seksi reed vahepeal ikka spitib, näe. Te peate lihtsalt nii aga kuulema lauludele, see on nii pängi laul. Kas see kaamera üldse on minu peal või? Ma liigutasin tooli enam niimoodi. Paigast ära jälle. Vittu, oot ma liigutan kõr. Äkki nüüd olen kaadris rohkem, kuidagi natukene rohkem äkki olen kaadris. Aga nii. Esitlusloendites läheb minna võtta siit kaustast. Mingi banger laul, track. Scroll. Sellega ma tegin juba. Ma peaks vist selle ära salvestama. See ei ole see beat. See on see beat. Selleks loa, mis see on? Halo. Ütlen ma minus läski läsku. Yeah. Just her down another label. Be like fuck you talking about. Who has seen this bitch man movie like me. Fuck you talking about. Ai, mästerim ära.
Wi-Fi eksport, Wi-Fi eksport, miks 3? Sest ma ei taha neid teisi ära kustutada, kuna kunagi ei tea, millal eelnevaid, miks see eelnevaid neid FLP-s ja noh, neid asju vaja läheb. Sellepärast, et ei tea, kui fucking palju erinevaid projekte ma olen ära kustutanud ja siis mõelnud nädal aega hiljem, et kurat oleks ikkagi võinud alles jätta. Sellepärast, et see on niimoodi, kui sa algad muusikaga algus on ju, siis sa teed laulu ja siis sinu peas sa mõtled, kuidas sa võiks kõlada. Ja siis sa ei oska miksida. Ja siis sa miksid ja sul ei tule välja nii, nagu sa kõlasid selle. Ja siis nädal aega hiljem sa õpid midagi uut, mis aitaks sul teha seda, mis sa nädal aega tagasi tahtsid teha. Aga selle nädal aega jooksul sa juba kustutasid ära selle, mis sul oli tehtud. Ja siis sa pead hakkama ka sellest otsast või hakkama uuesti miksima. Ja see on nii tüütu. Sellepärast, et ma unustan kogu aeg ära, et salvesta, jäta alles, tee koopiaid, tee kõike seda värki särki. Ja ma unustan ära ja siis on jälle pekkis kõik. Aga muidu on kõik korras. Ja noh. Ma unustan juba ära, mis BPM oli 86. Kui te hakkate laul tegema, muusikud, BPM-id. Enne kui te laulu salvestama hakkate, BPM, takt, beats per minute, tuleb paika panna. Sest kui te unustate seda teha, siis on kõik tuksis. Sõnad ei jookse kokku selle instrumentaaliga nii nagu te algusest plaanisite. Kõik on lihtsalt pasasti, kui te BPM paika ei pane. Nii. Kas me teeme pika mästeri või me teeme lühikese mästeri? Teeme lühikese mästeri, ma kasutan Ozone'i korra. Nii. Ozone'i jaoks on vähem leida Ozone üles muidugi. It's a lonely road, I'm up. It's a lonely road. It's a lonely road. It's a lonely road, I'm up. Ma arvan, et see on see siit. Nii, et me võtame nüüd Ozone'i lahti. Ozone 11. Paad siia AI selle asja peale. Paadme muusika kinni sellepärast, et teie protsessor põleb ära muidu. Nüüd kuuleme seda imelist AI masterit korra. Yeah, I was used to running wild, but I'm back on my grind. I'm trying to pull my shit together, get a grip on the world and see what's going on around me. I know that I can make it, it just takes a lot of trying. Yeah. Minul on tavaliselt selline asja, et kuna see AI on juba nagu oma asjad siia tead maale, siis esimene asja, mis ma teen, on siin see EQ. Ma võtan EQ-d maha kõvasti, nagu nii kõvasti kui üldse võimalik on. Ja siis näe, võt, oota, ma kohan et nii, see on EQ maas ja nüüd see on EQ peal, oota. It's a lonely road that I have to walk solo. Ei kuule seda nii kui mul ei ole. Ma ostasin mikrofoni maha, aga see pole teema. Lihtsalt teadki, et ma tean, mis ma teen. Ja teie peate usaldama, et ma tean, mis ma teen, kuigi ma ei tea, mida ma teen. Ja te teate, et ma ei tea, mida ma teen, sest te teate, et ma ei tea, mida ma teen. Või pole. It's a lonely road, I'm on, I know it. Oh yes, oh yes. It's a lonely road, I'm on, I know it's leading me nowhere. But I'm still here. Siis te võtate selle siit maha, -13. Võite jätta moderni peale kedagi, kotmise moderni. Soft clip võiks olla 10 vähem. Yeah, it's a lonely road ahead. It's a lonely road ahead.
Ma olen hull, teate küll. Kõnnin tänavatel, mida enam pole. Mälestused mõni hea, mõni kole. Ikka meeles nagu sina oled mul. Põletatud piltidest vaid tuhk on alles. Küünal ikka sinu haua peal. Aga tean, et sinu hing pole ammu seal. Pole ammu istunud ma sinuga. Lõpuks sai ma aru, sa ei ole enam minuga. Need pisarad on magusad. Kui ma hingan su nime. Tea, et mu hing jääb kinni. Need pisarad on magusad. Kuid ma ei soovi enam nutta. Ma rikun end, sest sinu juurde ruttan. See käib ju. Iganes, see laul on valmis. Vähemalt mina ütlen, et on valmis, ma ei tea. Võibolla teie jaoks ei ole valmis, minu jaoks on igalus valmis, nii et... Ma ei soovi enam nutta. Just promise me that I can be like you and me on turn. Lights on, sex dark, we don't wanna fear none. Nicotine, weed, smoke, cocaine, weed and the main drugs. Don't take us, my drugs also made us. I don't understand anymore, I think somebody should help us, oh, somebody should help us, oh, somebody should help us, oh, somebody please help us, oh, before the last day. Lights on, sex dark, we don't wanna feel none. Passol, paranore ain't gonna. Paranore ain't gonna. You feel me? They ain't gonna help us. We gotta help ourselves. You feel me? That's what I'm on right now, bro. You can't. You feel me? You know what I mean? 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 You just know. Goddamn, though, this shit hard. This shit hard, what the fuck?